inutvet apot tema. Masi dak ilitum kai aniyom, kai aniyom ti chiklem longle pu ayan lo. Kithilot abangphu amen koson ini? Jensing Engti. Jensing Engti. Te nangli kopilo puji, labangso akesung along nangrapdun nangji pu tong nangli puji ma, mate nangrapdun nangji pu tong nangli puji? Kalang lo, kalang lo, la sahai asar atum aphan anta neli non kesung keboi ahut neli ke ajat ta thekthe, ajat ta chinine, tangka maha ta ave, amat lahai asar atum le nangrapdun te aphansi sose si choro pu ayan lo neli ke. Tangte non labangso kethitang arpum kangthum karni damji aphan kopine kachesik dolo ma nanglitum? Non amat ke nelitum chesik thekthedetlo labang ke. Lasi inut bak lahai nangchingkipidun ajat te kachingthum damji abang ke ning do-ilo. Bangso Karbi Anglong jitu CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nanglitum kopine lamthe palingtung do ma? Tuliram Ronghang. Palingtung do tema non ason kesung keboi ahut jongsi pine lahai asar atum ta nangrap thek asonte, neli ansi si choro pari pusi neli. Te labangso ladak Lumbajong lo di puriang di ho. Lumbajong. Itu non kithilot mate kedamjoi abangphu abang arpum nanglitum dak Karbi Anglong tong kevanji aphan tong kemathalo ma mate hala dak masi public ko Kalang, nelitum ke dak hem chevan nangji pu ayan lo, aripi ripa anta me chethor longji pu ayan lo nelitum. Bi ason dolo ma chingthum nangji aphan? Avelang non mane. KSA tang ho, lahai arleng ethe atum along tang palem dilang ma lahai? Avelang non mane. KSA tang palem dilang di.